Borjan constituency keparlo Langvoku Kukanya Katharam Thepi along rong kechikimpon phisar phusar akai pensi rong chikimponlo. Lapen kedamtang 1993 aningkan KAAC atum pen longle apatta piponlo. Bonta kedamtang 2003 aningkan Karbi pen Kuki ron thama kedo ahut laso ahavar pen che-osi Manja along chepachongdamlo. Lapen non an aningkan aphi laso alam ingsamlo pu pen puthot Langvoku Kukanya Katharam Thepi along hem chebuchedamji aphan chedamthulo. Bonta non laso ahut ke Sonju Phangcho alongle pu alam keklangthudet pen Sonju Phangcho penta laso arat aphan hem rit anta kephri asai kedengponlo. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni bang 15 atum todampaksi Kanya Kathar arat atum kachikimtang ahem phriponlaplo. Hemepi jangre atum ahem anta phripon-etlo. Kanya Kathar arat atum keduk lapen kaprek ahavar ke dam athai amatsi avedetlo. Non ningkreng apor oso thi-i kacharbak krai pen kesung chechakpon nanglo. Lasi Sonju Phangcho atum lapuson abatai abatai nangkachenek ke chechakver thekthelo. Lasi non aphongle lapuson asai nangklemthu pulote Kanya Kathar arong arat atum ta thurpak pen chesongdun nangkokpo. Lapen Karbi Lo Charli Asong mate KSA klembangphu atum rong asar ahem todampaksi lake nangtum alongle kali, dak pen chetereknon, kali pulote jail nangpathapthotji pu kether asai anta keklem dolo pu rong asar atum chethanpon. Kanya Kathar arat atum hako pen rong kachikim ahavar lasi ladak pen kaprek ke cheterekrelo pusi rat atum ningjepon. Lasi KAAC atum ta nangjinso ra nangcherap nangchetongduntha pusi Kanya Kathar arat atum chiningripon. Ih, ahem ri hitoi toi, hitoi toi nanglang ro. Uma parop dam ru jo. Heme jangre ayam nang ke pritani samjin jin po. Achi ho ta kangon de jinso be pil ma sa nangli ke. Rong ason ke nangchingking tangte pi alo pu sa nangli ke. Chiterak me chijinso meme. Nelitum ta irong mangke lor ke nelitum ta. Patta do, nelitum patta sarta ke ke-onglo sa. Lo, patta pala hato, pe. Lake ho patta to ho. Ho men tutu pen ya patta lo lake yo. Ho Kuki aron Riangko pen patta lo. Aphrang nanglitum dak dolo ma, dak ton ma aphi lo la. Aningkan ni dolo sar neli ta, an mang ipu thekthedetlo aningkan ma ke. Ho lake sar sar atum do, lake sar atum si chinipo. Ante tangte nanglitum aphan laso akesung pen nanglitum kethe keding do. Arong Kania Kathar dak kopi constituency lo ko? Borjan constituency. Ante ladak nanglitum ahem along komatsi nangkiphu lo? Sonju Phangcho alangli. Sonju Phangcho nangdunlo. Amang ke hala kerok atum pen hajira atum pen vang amatsi hem nangrok pilaplo. Ting antang ke tractor along thaplaplo. Amang ke laso ting an itum si ako kache-en un thulo. Chehodun laple he. Anke la korot pen rokpo. Anke hem ta parup hap parup haplo. Ani ok anta roklaplo. Kopi apotlo la nanglitum ahem nangkipri longlok ke? Lake ne longle, lake nangtum alongle kali pusi si nangpulo. Alang Sonju Phangcho abang ke lake ne longle pu. Oh, ne longle pulo. Alang along patta do ma? Nang council pen ta nelitum aphan ta nangrap nangpo pulo ta. Nelitum ahin pen abang ke la-an aghotona lo jo, non alanglitum ta me theklongpo. Lasi labangso aphuthak ke nangchingvaipi nangsi kenangsot neli ahin pen abang ke. Ta nangli po chelong nangpo. Thelo. Lake le te dak ma nangpathi dam pathi kanglam mo, nelitum kedam athai masi avelo. Tame kachesong sitame chesongdetpo. Chesongdetpo kachesong sitame. Tame rong barim adim non nangchedo thulo, dak pai dolong nangpo. Oh, dolong nangpo. Biro dak hano thi ta reng ta, lasi nelitum abang dam thekthelo nahok sita. Nangli sar Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo. Keduk kelak arat aphan sitame nangrapdun aphan choningrilo. Neli lamthe lam chingtang ko. Lang lang, neliphan ke. Ko di, kedam lang, kethak lang, mina longle pen. Oh, dak pon thur noi je ko dah nelitum me do dah lang to nanglitum mathai. Komatlo ke? Sonju Phangcho ma hinang dun ni ke dak ala neli hem kechor ke. Kadokave ta le la-an ta le neli ke chinine amen lapu-an be. Chinidunde. Ladak ke pini pen ke, pinak pen ke hem kim longlang pen matha ri noi sar pi dak ke hem kim longlang ke pusi nangpu ke. Oh. Ke pin aki kesung kepho nangkok alamthe abang ke lapu helo je neli ahin pen kepudamji alam abang ke lapu helo. Lasi non ladak aron re pen akam nangkeklem nelitum kepho nang ke lapu helo, lasi non patta dokok pen laso patta along abang ke 1997. Oh, 97. Laso patta dokok pen ta non nelitum aphan abang ke ladak abang ke longle phelang ta nangpri lap. Lapen laso aphrang melo nelitum ingsamri pen chingvai nang chingsai nangpo, laso alam si nelitum kaiketa chibongdunde, pini nanglitum aphan nangchopha phe. Sitame non pini arni abang ke nelitum nangchopha nangkoklo. Pini arni ke nelitum chechak un-elo. Lasi non halaso alongle along nelitum keklem dam. Ladak ta hem nangphridun phun. Ako non ladak hem nangchekimlo, ladak ta hem nangphridun phun. Anke non nelitum la hem anta nangrok pilap, nangphangho pilap labang ke nelitum ning duk alam. Lasi non ke nelitum la BJP sorkar kedo ahut ke kopisi nelitum lahai nangrapji mene, nanglangji mene pusi nelitum ke kaiketa BJP sorkar alongsi nelitum kacherapdunlo. Ante non ke BJP sorkar ke komatlo, Longki Phangcho ta BJP lo bo, Sonju Phangcho ta BJP lo bo de. Kopisi non abang ke ladak alongle abang ke laso nangpangchongdet? Nelitum Karbi kali ma? Ako lapu le chithu chithare nang putangte nelitum kiron huta nelitum kesung kepho atumlo, anta ansose non Karbi anta chipasung lang pu he. Lasi lason ke nangne. Lasi lason ke non nelitum la lahai apatta jongsi sulile pulangte kopisi nelitum la khojona pidambomlo? Lahai nangmek langle ma? Lasi Tuliram Ronghang lapen non kacharibom a BJP sorkar ladak prapjin pen lahai hem ri nangkephri apot lahai along abang ke nelitum aphan hem nangkimpi nangji. Lasi lason non ako jong non nelitum political la pudamde sitame non alangliphan si nelitum ke la non ason nangchinek bomlang pulote nelitum ke alangli J I Kathar aphansi nelitum ke kadokave sitame nelitum ke non kacherapdunji aphansi ning kehanglo. Anpar kedamtang ko-an lone nelitum, nanglitum net along phone along theklongji. Komatlo la BJP sorkar aphan kapahai? Komat la BJP sorkar along ilitum kadokave a-Karbi atum nelitum ke non ke arnam arni pen hangponlo, hailo, lasi ning aronglo. Sitame non apor ke ning karong kalilo, non abang ke ning duklo. Heme jangre amek krim meklang, oso kebi kethi, ahem arit phrilap. Nangmek theklongle pada hala non Manja along kedo prong relief camp ko-ansi alongle kethelang. La-an ta nangtum nangmek charvangve ma la kethe keding. Long sita yo, hem longle ave. Komat? Abang ke alangli Sonju Phangcho. Sonju Phangcho komatlo? Sonju Phangcho netum chinine. Athiri ta ave ladak ke, netum pen thiri do. Non anta thiri athipit phole dolang mene mera. Komat asopo lo Sonju Phangcho? Sonju Phangcho Longki Phangcho asopo pusi pu sene an chini-o-e. Sitame lasonsi alam abang dan nangklanglo. Sitame alang kethek kere, keplang iphi, jakong do, tangka do pule, netum nai kroi kali. Lapu le chidar nangte netum ta theklok kali. Kamla atum aphanta netum kesap ketheng kechokji he. Te netum theng nangne, chingki sar nang pusi antin ta netum chonghong sitame, non ke netum inghong un-elo. Te nanglitum kachingki chethan dolo ma la Sonju Phangcho pen lason? Kachingki chethan mene nelitum abang ke. Chophalo sitame non nelitum ason ke, nelitum akedo adim ke nangchinine set kali, hadak nangchini. Mondir along tarang nangtung chini. Sitame an la-an ke vang thekthe netum aphan nanglangplot pen la-an akam klempo. Lasi non ke pini pen aparak ke netum ke thur athur thelo. Nangtum ko-an nangkachesong netum ta. Lake Karbi do-an netum chephapak netum ta. Nang Karbi kali ma? Nang Kuki atum nangplunchot, Bichua nangplunchot, non Sonju Phangcho nangplunchot. Ante nang konat avi pensi nang lahai nangkemanlo? Karbi pute netum Karbi longle phelang ave nangli. Thekre, tangka poisa do sitame lahai alo. Lang-et pensi nangli klem nangji mate ho. Jo. Kota ta bul bonai longle, ta bonai detlo lang. Lasi ne non abang ke. Ning kipunglo nangli chere tu. Dei. Solalo. Chisong vek po non ke rong so pen ta. Lake le jer tame netum nangchethakdun labi jer tame nangpon tame. Oh. Nang la. An, ake thek dei. Lapen non ne tip, jongsi nang laso alongle along nang ka-disturb dunbom lang pulote chelangnon. Netum dak Kania Kathar rong so ta. Antin ke netum domjoi. Klem dothing. Sitame netum ke chote ingcham ate kacheplang nanglo. Nang therak re ma lahai. Lasi la, lahelo don atum. Neli, nangtum aphan pachinidunji alam ke lasi prapjin pen. Alangli, J I Kathar ta nangcherapdun nangpo. Lapen, puthot non kacharibom BJP sorkar. Lata aningkan ningkan sitame netum BJP sorkar aphanta kapahaidunlo. Sitame non ke pini arni ke kopilo. Tuliram Ronghang ta vangve. Doctor Momin vangve. Aphrang ta light tilika ta langdun theklonglo tahai. Nang-ingnekdun rong ma nangtum. Lasi lahai kang kachingnek apor kalilo don atum. Lasi non ke nangtum aphan nangchonungrilo. Lasi lahai netum patta kejoi le kot kali. Lapen bang patta le netum kiridam kali. Bang patta le kerong ta kali lake. Nemethang apatta. Lahelo jo. Amen langlo. Dorsing Terang ani iklo. Nangchetongdunde si neli dak kedover abanglo. Lasi neli hem ta hor daklo. Sitame non ke neli hem ta nangrokpipetlo. Lasi lason cheplang nangne, lason chivi nangne. Lasi jakong kachethur pute netum ta chethur thek. Nangli hem along tame netum nangrok thek sitame chepatherak nangne pusi ne antin ta netum nangkelang dingpo. Nangli Sonju Phangcho, nangli Langvoku along vang pusitame nangli sabdhan chere tu. Netum heme jangre sop kote sarpi sarpo osomar pen netum lake le netum aja seme nanglitum aphan nangchesongpo. Lapen non aphi ke nangkachingvai le avelo. Lasi nangli dak pen chetrek joinoi lapen. Aphrang ingsamjin pen to longle cheplak chom nang aja nang pusitame. Ala nang netum nangthan pakam sari chok. Te non ke la rubber ajo ke kehut ke la konat la halaso along hut thek ma, hut thekthe ke. La menro ra rai kopilo, la hem chikim phrong adim nang longle nangkehut. Nang mek chak tema sala. Halaso along hut ave. Ho Kuki rong ke hut ave. La hem along kekim, la ale apot netum aphan kelang rem apot netum ta non ke nangliphan dak ek chet longle pi thekthe. Lapen ek chet ta dak nangkevangji aphan dak nangkengkam nangchijori. Lake anon Teron abang ke kopisi laso a-KSA along pen abang ke keprekdunji ma. Lasi neli ahin pen sodak alam abang ke KSA pulo tangte ihin ta lang nangji, ihin ta lang nangji. Lasi nanglitum KSA keklemji pute klem pakatu. Lasi klem thekthe pute klem nangne don atum. Lasi la Karbi aphan kapangho chot ali chu-en chot ke nangtum klem nangne. Kopilo neli ke nangtum pekdun plonoi pu aphansi netum aphan nangpukanglo. Te netum kosonsi kepekdun la. Nangli abang ke arong asar lo po, nangli abang ke chonun chor rinoi. O rinoi, pura thanoi, jongsi Nangli pa-ot bomle pute nangli arong asar aphan abang ke nangnep chek bom manja thana nangvardam luji pusi neliphan nangkethe. Lasi la, Komatlo nangkethe, Anon Anon Teron. Teron. Anon Teron. PSA atum si kevang, bang kethom phli bang pho bak do. Amat ladak bike pensi kevang nelitum mathe kup, gari pasang pronglo. Nangli henlo bo arong asar pu. Oh, kalanglo neli henlo. Ante ko cholo hala songji phang cholongle. Nangli paklem bom ke ante. Nelitum klemri noi pu nangkethan. Nangli arjuje ma, nangli henlo bo rong asar. Ante nong arjuje aputhak nangliphan abang ke arrest po. Rong asar henlo chokche nangliphan nanghumlokpo pusi neliphan nangkethan teka. Pa-ori noi ajat pa-ori noi labang ke. Rong asar aphan nangkethan noi. Jongsi kroikre le pute nong ke rong asar aphan bikokpo nangliphan si arrest po. Ho thana nang pon. Komantu lo laso alam nangpu kan ke. Lason. Arni baji pudai dolo sa. Pho bak dolo la. Oh. La-an dolo. Ni kre pho bak dolo. Lapu-an lo neliphan nangkethan teka. Ako, isi alam ako lahelo. Rong asar arpu, rong asar arpu le pute nangli ke unlo ke. Nangli rong arat bo, pu-an. Neliphan nangkethan teka. Jongsi nangli un-e le pute nangliphan ke arrest po. Rong asar aphan ke pado prong-i nangliphan arrest po ke rong asar nangpachelangdun nang. Neliphan nangkethan teka. Lasi ako isi alam abang ke ako kapachini thulo. Lasi non pen pini pen apara abang ke rong asor aphan, Kania Kathar rong asor aphan, komat ma kether, komat ma kehak, komat ma lason keklem abang si pangthek nangkokpo, don atum. Lasi non abang ke, netum la sorkar gaonbura chevan non, non ta konane J I Kathar chevan non, thon atum la chevan thekthe. Netum ke lahai abang netum ke chinine. Lasi alanglitum si ketheklo lasi. Lahai ke netum bang alongle le kithi kali. Lasi lahai ke, netum ke la rong asar ave, sorkar gaonbura ave, mojadar ave, puta lahai patta ke komatsi nangpi unlo ho. Lasi lake sorkar gaonbura atum do si lake la, laso patta kelonglo mati di. Arong ave pute patta konat pensi kelongpo mati. Laso ahavar, Kania Kathar Ramthepi pu ladak ahavar. Lake non nelitum ove si kedo chot padim kali ha neli po atum neli pisar atum ove barim ove hini kethom si kedo adim lo. Sita so dobom dobomlo kadokave ilitum Karbi Anglong arat nangkechechini laplo. Kedamtang 2003 aningkan. Kuki atum pen kacharvo pen ajok amatsi. Okor dan nelitum Kania Kathar asor, Kania Kathar arong asor, dale nelitum kebe ke nangpo kalilo. Tikeng chepachonglo la Kuki aron pen asap o, ingsam hu ako aphi di chua atum pen ta charvo pisai pisai dothulang. Hala pu pen asap pu pen asap mati ningkan hini ningkan kethom plengroklo. Laso kachevang tong thekthe ahut amatsi. Komatlo ne labang ke nelitum ta chinidundedetlo. Lasi aphi pu kalilo itum ladak relief camp kedo ke ilitum ring un-elo. Sorkar pen ta ha nangtum adim chedamoi. Aphrang do adim chedamoi pu pen ajoksi nelitum chevanglo. Laso kachevang amatsi aphi abang ke arlong. Labangso arlo kelong abang ke kedamtang, 1973. Laso along lo nelitum sorkar pen laso action ya nangkepi ke. Tuna ma jona ta nelitum chepibomlo. Kan ta pibom. Oh, pibomlo. Nanglitum la kajona receipt ta nang ta, nangtum lang ta. Comment. Comment. 2020 an. 2000? 29/2/2020. La khajana ke pere sila kali ho. Along aprek dam nangpo ta ajaka ta cholong ta thekthedetlo. Lasi ajat le nanghoi ta nelitum ke thu ta thuthelo, dam ta dam thai masa ke damdelo. Lasi nangtum dak kachidoji aphan akehai, council kachari bom akehai hala Tuliram Ronghang. Tengke inut banghini thek muchori muchor atum ta alanglitum nelitum dak kedo longji aphan ajat ta akejoi van ne pidunvek nai. Lasonsi nelitum ke kachiningri kangtung.